Martin . Margus . mis mäng see on ? no see on Assassin's Creed Origins . see on siis see uus Egiptuses oma , jah ? see on see uus Egiptus. Assassin's Creed , mis jõudis kohale sellel aastal . Ja Assassin's Creed on pausilt tagasi jõudnud ja läinud tagasi vanasse Egiptusesse . kui pikk see paus neil oli ? see paus oli umbes aasta aja pikkune , et tuli välja Syndicate aastal 2015, 15 lõpus, 16 jäeti. No 16 tegelikult jäänud vahele, 16 tuli meil film välja ja tuli välja mitmeid eri versioone pakke varasematest mängudest. Yeah. Aga nüüd 17 on, ollakse tagasi uue mänguga Originsiga. Ja oleme siis siin keset kõrbe hetkel, istume tegelikult ühe püramiidi otsas, seda võib-olla ei ole siit näha. Lähme natuke vaatame oma kulliga ringi, saame näha ka, et me oleme tegelikult täitsa kõrgel püramiid otsas. See on astmik püramiid. Just, see on siukene tsikuraat astmik püramiid. Ja need nii-öelda õiged püramiid ja kõige tuntumad püramiidid on siis seal pool. Need on need Giza püramiidid. Aha. Ja tegelikult on kolm tükki. Eks? Ja ma vaatangi, et jah, kolmas on see väike seal taga. Jah, otsa see väike sealt mäenuka tagant paistab. Et oma kulliga saab siis scoutida, et ei ole enam olemas seda nii-öelda maagilist läbi seinte nägemisvõimalust varasemates. Ja Eagle Eye, mis said oli. Just Eagle Vision. See on selles otsemõttes Eagle Eye. See on otseses mõttes vaatad läbi kulli silmad, et näha, mis toimub. Mis kõik need markerid on? Igasugused erinevad asjad, mis kaalda toimuvad. Meil on näiteks olemas küsimärgid, mis on lihtsalt tabastamata kohad. Meil on olemas siis siuksed sinise ringi sees olevad asjad, mis näitavad erinevaid ressursse. Eks seal on loomad, keda me saame minna jahtima ja sealt me saame siis nahkasid. Siin on meil see viewpoint, nagu ikka Assassin's Creedides, mida me saame sünkroniseerida. Ja erinevad asulad, liikuvad markerid, mis näitavad raha transportivaid vaenlasi näiteks. Ja üldse igasugused missioonid näiteks tulevad niimoodi nähtavale. Lähme äkkigi teeme ühe missiooni, ma pole siin püramiidi sees veel käinud, siin natuke sees ka käia. Lähme vaatame, mis siin sees toimub. Me saame niimoodi natuke sisse fokuseerida ja saame erinevad asju kaardile markeerida ka, et me läbi näeme siin just, et läbi seinte saab tegelikult näha ka niimoodi ja, et eriti just erinevad objekti ja asju, et meil on siin sees aardeid, me saame nad niimoodi kaardile ära markeerida ka, et nad nagu nii, jäävad siia kaardile püsima, siin on siuke väga, kui me liigume kaugemale, siis me näeme, et siia ilmub kaardile siukene valge joonekene sinna alla, et mis näitab, kus pool see kõige lähem asi on. Okay. See on natukene abiks. No nii, kus me saame selle viimase ka siit kätte kuskil, see on siin ju. No nii, saab vaid ikka natuke siin pool. See läheb päris siin, nii siin pool see nüüd ka ei ole. No okei. Okay. Ühesõnaga kuskil siin sees oled. No nii. Nägime ära. Selle kõrval. Nii, saame selle hetke. Nii, nüüd on kõik käes. Ja siin all on kolme siin, jah, tegelikult päris palju isegi. Jah. Nii, lähme vaatame, oleme siin püramiidi otsas. Päike tõuseb ka ilusti. Hetkel kõik nad tegelikult väga tühi välja, et me oleme keset kõrbe lihtsalt. Aga no, see on kõrb nagu. Jah, just. Aga seal sellest suures püramiidis natukene vasakul pool on linn, seal on Aleksandria. See suur asi on suur Aleksandria tuletorn. Ning siin samas meie ees, see, kus on see suur, siukse kahe suure sambaga tempel, see on Memphis. Et need on selle mängu kaks suuremat linna. Et äkki lähme pärast vaatame sealt läbi ka, aga hetkel lähme vaatame, mis siin püramiidis ees leidub. Kes see uus tegelane siin on selle aastal? Uus tegelane on siukene härrasmees nimega Bayek. Nii, mis tema lugu on? Tema lugu... Käed võljuvad nii, kui sa võtta kinni vaata. Jah, just, jah. Et tegelikult, kuna siit ülesse tegelikult ei saa ronida, kui ta siis laseb ülevalt lahti ja siis ta kukub nagu alla. Et kui me tahame siit ülesse minna, siis kukume kohale tagasi. Aga jah, ta jääb kuidagi kumaliselt hõljuma. Bayek on Magi. Tema töö on olla Magi, mis on põhimõtteliselt selline vana Egiptuse ühiskonna rahuvalvaja ja traditsioonide kandja. See on vigilanti, jah. Jah, suht, et tema ülesanne on nagu aidata inimesi ja kanda hoolt selle, et kõik majanduslikult, ühiskondlikult, religioosselt jookseks nagu üliterv masine värk, mis teeb nagu mängumõttes loogiliseks ka kõik need nii-öelda lisamissioonid, kus sa aitab lihtsalt inimesi, et sa lihtsalt ei tee seda puhtas südame lahkusest, vaid et see on sinu nagu ülesanne. Aga me läheme see püramiidi sisse, siin on päris pime sees nagu ikka. Nägin, et sa võtsid tõrviku niimoodi kohe menüüst. Just, et ühe nupuvajutusega saab tõrviku kätte võtta, kui me selle tõrviku ära paneme. Tegelikult ei olegi nagu väga midagi näha, läheb päris pimedaks. Aga võtame tõrviku uuesti kätte, lähme vaatame, mis siin sees on. Nii. Milja. Jah, hästi palju igasugus manti on kaasa pandud sellel surnud vaaraule siin. Me saame kasutada oma Animus Pulse'i.
mis on siuke asi , mis siis laseb välja siukse pulsi laine , mis näitab meie ümbruskonnas olevaid asju , mida me saame lootida . Lootimisel selles mängus on väga-väga suur tähtsus , et igasugust manti , raha üle võtta , üles võtta , relvi koguda , üles võtta . siit me saame , noh , kas me saame , ei me ei saagi sinna minna , siin on midagi ees , okei . see on pärast tagasitulemise shortcut . äkki me saame siis tagasi tulla , jah , nii me saame seal midagi lugeda ka , nii , mingisugune palve on kaasa pandud . mingisugune retsept . Jah , et sihukesed väiksed nagu kirjakesi on siin üldse päris palju , mida lugeda . selles suhtes minu arust üks selle mängu tugevamaid külgi on just see , kuidas see nii-öelda Vana-Egiptuse ühiskond ja see eluolu on päris hästi edasi antud . Assassin's Creed on alati tegelikult ajalugu väga hästi kirjeldanud . jah , et nad on seda alati teinud ja seda , noh , see jätkub ka Originsis . Lähme vaatame päris sügavale , siia alla lähme . nii . Kargame siit üle . Ja nii , siin pimedas vahepeal võib väga äkki , kuna ette ei näe , võib komistada madude otsa . Nemad ei ole kunagi nagu väga-väga toredad asjad , kelle otsa komistada , nii . no natuke rohkem ruumi . me saame siit näiteks selle tõrviku põlema panna . nii . natuke rohkem valgust . nii , siit me saame lootida siit veel midagi , nii , jällegi Imhotepile on miski kaasa pandud . see oli muumia seal . jah , see võib äkki olla jah , vihje muumia seerele , muumia filmiseeres ka Imhotep oli . see preester , see põhiline pahane . põhitegelane , kas me saame siit , saame küll läbi muuta , jah , nii . natuke läks katki , aga see seina poolt lõplikult ega katki ei lähe , siin on osad seinad , kus saab läbi ka muud tõrvikupilli saama maha ainult . sellega läks natukene nii kellasti . nii , võtame siit veel natukene raha ülesse  ja see sein tundub olevat midagi , mida me saame ära lõhkuda , skarabeused . just , täpselt , skarabeused on need markeerivad kohti , mille saad ära lõhkuda põhimõtteliselt . et sealt saab läbi minna , nii , siin taga on midagi huvitavat . no nii , asse ja ongi madu . milline peletis . nii , nad hüppavad välja , jah , me saame sealt viskame sealt tõrvi , noh , jah , tõrviku viskasime maha lihtsalt , no okei okay. . see valgustab . jah , nii , et laseme siit . noh , mööda lasime , ikka mõistlik , esimene laseb ikka mööda . ahah , ühe jaksuga maha ja maad ja on väga-väga nõrgad , et nemad võtab tavaliselt ühe sama . aga ta võttis sul terve elude riba ära selle seest . jah , just täpselt . nii , me saame siit endale uue kilbi . et asi , mida see Assassin's Creed tegi veidi teistmoodi , on see , et ta paneb varustusele väga suure osakaalu . et lähme siia gear'i menüüsse , siis me näeme , et me saame vahetada oma erinevaid vibusid , erinevaid käsirelvi . me saime endale uue kilbi , mis on natukene parem kui minu kilp , sul on siuke roheline nooleke kõrval , et paneme selle parema kilbi endale peale . ja kuna seda vana kilpi meil pole enam vaja , siis me saame ta ära lagundada , et saada siit erinevat crafting materjale . Okei okay. , et siis saab oma asju teha ka veel . jah , just , et siin all on siuksed kategooriad , mis näitavad siis näiteks su melee või siis noh , käsivõitluse damage'id suurendavad , elusid suurendavad . Hetkel meil ongi piisavalt materjale koos , et teha endale uus siis kinnas , mis meie vibu damage'it natuke suurendab , et me saame selle endale uue ehitada . ja see natuke muudab siis tegelase turvise välimust ka . Nii et see ei ole ainult nagu lihtsalt nagu number või statistika , vaid see nagu on ka kosmeetilisele . jah , see nagu , ja visuaalselt see väljendub siis tegelase peal ka , et seda on näha , neid muudatusi on näha . ja noh , päris nagu korralikult ka , et mida rohkem sa oma asju uuendad , seda rohkem niisugust kulda ja karda ja nii-öelda luksust su , no nii , järjekordne madu seal , nii , viskame siin viskame küll tõrvikuga . no nii . visata . nii , päris ära sa sellest ei sure , aga laseme su siit , teine madu on siin veel , noh , sa võidad ennast selle teise maa juures , nii . vibud on isegi kuulnud . no nii , kolmaski . No neid ikka tuleb , see on nagu Samuel L. Jacksoni filmi juba . no nii , sama tuleks põlema , no nii . jah , tundus , et sellest piisab . kuule , siis õhtusööki ka . jah , just täpselt . täpselt , panime seda polegi nagu varem juhtunud , et saab maa põlema panna , okei okay. . et jaa , need tõrvikud ka põlema , natukene valgem , päris palju uhkeid kraami siin püramiidi sees . kas oli sein , mille sa praegu õhkud või ? kas oli või ? ma ei tea , vaatame . nii . see siin ? ei . ei , seda külje peal kuidas. Vasakul . siin . jah . jaa . päris palju . siin nii. On veel üks . siin saab täitsa lõhkuda . Nonii , ja seda me tegelikult siia otsima tulimegi . et püramiidide sees on üldiselt siuksed . tahvlid . sambad , tahvlid .
mis siis annavad sulle, kui sa nad üles leiad, annavad sulle ühe ability pointi. Et üks asi ka, millega Origins erineb varasemates Creed'i mängidest on see, et sul on siis võimed, mida sa saad endale ability pointide eest osta. Ma saime ühe ability pointi juurde. Nii. Ja abilities menüüs on meil selline palju. Päris palju asju. Meil on siis kolm erinevat haru: Warrior, Hunter ja Seer. Warrior on põhimõtteliselt käsi võitlus. Hunter on su erinevad vibudega seotud oskused ja Seer on siis põhimõtteliselt hiilimine. Hetke meil on üks punkt, kuna ma olen päris kaugel arenenud, siis ühe punktiga meil tegelikult väga midagi pole teha. Need üldiselt hiljemad võimed tahavad nagu kahte punkti saada. For Christ on üle võetud Animal Training, kus sa saad siis loomi enda poolele meelitada. Ja see on kasulik, ma võtame seda küll vastu. Ja just päris hea. Et ma arvan, et me jätamegi selle ühe punkti siia hetkel tallele ja ootame, kui teine punkt tuleb juurde ka, siis saame midagi kasulikumalt. See on midagi lahedatud. Just. Aga üldiselt jah, siis neid ability pointe saab siis, kui sa saad uue leveli või siis, kui sa leiad püramiidist jah, selle tafli. Ja maksimum level on siis 40. Hetkel on maksimum level 40 jah, et üleval parema nurgas näha ja minu level on hetkel 29. Levelid saab päris kiiresti tegelikult, eriti kui teha väga palju siis selles mängus olevaid kõrvalmissioone. Siis nad revelid hakkavad päris kõvasti tiksuma, et hetkel järgmine nii-öelda põhiloomissioon, mida mina pean tegema, on vist levelil äkki 21 ja mina olen juba level 29. Nii et see nagu nii-öelda, oi naa, siit nagu ei saagi väga hetkel läbi minna, no nii, kas me saame äkki siit kuskil kõrvalt minna? Tundub, et ei saa, no nii, no siis te jääte sinna, mis seal ikka. Lähme tagasi. Seal oli üks teine käik ka, lähme vaatame selle. Okei. Selle ka üle. Et jah, kui nagu keskenduda põhiloole, siis see oht, et sa nii-öelda ennast nii-öelda üle leveldad missioonidest, on tegelikult üsnagi väike. Aga kuna mulle meeldib teha väga palju sellest kõrvalist kraami ka, siis nagu igas oli mängus jah. Jah, just, eks ole, siis mina lihtsalt olen teinud nii palju erinevat teisi asju, et ma olen lihtsalt natuke jah kõrge leveli saanud. See ei ole midagi halba selles mõttes. Jah, just. Et see põhilugu Assassin's Creed Origins ongi kindlasti teise järguline. Et ta on üsnagi siuke minimalistlik ja selle mängu kõige suurem võlu vähemalt minu jaoks on ikkagi kõrvalmissioonides, mis on võrreldes varasemate mängudega, seeremängudega päris hästi tehtud. Et on nagu rohkem natuke lihaluiel kui varasemates osades. Et teha lihtsalt, et too mul see asi, siis too see asi ja viine kirjad laiali nagu Assassin's Creed 3 oli. Ütleme, seda on ka, aga seda on märksa vähem kui oli varasemates osades ja kui on, siis seda on natukene, siit me tulime, kas me saame kuskil veel minna, vaatame. Seda me lükkasime juba ära. Siis seda on jah natukene nii-öelda vähem kui varasemates osades. Siin on me käedkile saan minna, no okei, aga siis lähme välja, saime selle taflisid kätte juba ja see on põhiline. Just, lähme vaatama mujale. Et jah, et ütleme mingi missioon, mis mina mängisin, kus ma pidin farmerile lihtsalt tagasi tooma tema härjarakendi, mis oli ära varastatud, mis tundub sellene päris tavaline Assassin's Creed missioon. Lõpuks lõpes sellega, et ma hakkasin kuskil majadest otsima mingid hieroglüüfe, et saada aru, mis juhtus linnaga, mis oli tuhandid aastat tagasi liivatormi tõttu liiva alla mattunud ja see läks edasi täiesti nagu teiseks missiooniks. Et selline väga nagu rohkem vaheldusrikkust, aga kindlasti seda vana nii-öelda Assassin's Creed'i rasva. Kas ma näen Witcherit? Jah, me näeme küll Witcherit, jah, et isegi sama nuppu konfiguratsioon, et sa võitad seda sama nuppu, mis Witcheris, ja sa kutsub seda hobuse kohale. Kas hobune ka sõidab taga jalgadel? See hobune saab sõita taga jalgadel, vaatame, kui me läheme, teeme niimoodi. Ei, okei, ei taha sõita taga jalgadel. Kui me lähme üles väga järsust nõlakust, siis ta vahepeal läheb taga jalgadele. Okei. Aga üldiselt ei. Lähme vaatame, siin lähedal oli üks bandiitide laager ka. Näite, kui suur see kaart on. Nii, hetkel jah, me oleme siin ja see ala, kus see püramiid oli, see oli üks väike osa sellest ühest alast, kus me oleme. See üks ala, kus me praegu oleme, on umbes nii suur. Aga kogu kaart, ütleme, mina olen käinud nendel aladel, mis on praegu nii-öelda värvilised.
aga need alad, kus ma pole käinud, need on umbes nii palju. Ussa, pagan kui palju neid on. Just. Et ja nagu ütleme umbes vähemalt pool kaarti on mul veel lahti lõgustamata. Ma ei kuidas sul on seal üks koht, kus sa käinud, eks ju, ja, mis on täiesti eraldi. Ja siis koht nagu ei olegi käinud. Et Siva on nii-öelda tutorial ala, et mäng algab siin. Ja pärast seda tutorial ala lahkumist siis nii-öelda sind nii-öelda teleportitakse umbes siia. Mm-hmm. Ja siis sa hakkad nii-öelda siit nagu järjest minema. Et nagu näha, siis igal alal on juures ka sellised numbrid, mis näitavad seda, milline level sa peaksid olema, et sinna alasse minna. Et vastased ei mugandu ennast sinu levelile. Jaa. Et igas alas on oma levelike vastased ning ma saan minna ka siia, kus on 37 level vastased, aga kui ma sinna lähen ja kui ma peaksin kellegi võitlema, siis see ei lõpp minu jaoks kindlasti hästi. Lähme vaatama natukene võitlust ja hiilimist ka, et siin lähedal ma tean on üks bandiitide laager ja vaatame, kas me saame seal natukene võitlust ja hiilimist ka näidata. Et jah, hetkel me oleme siis kõrbes, kõik on väga, väga kollane, väga kivine. Minu meenutab natukene Metal Gear Solid 5. Aga siin on ka päris palju variatsiooni, et on sellised märgasid jõealasid, on suuri linnu. Nagu päris Egiptus. Just, no nii, siin on mingisugused nii ja ongi bandiidid tahavad meid juba kohe, tahavad meil juba kadale tulla. Oho, keset ratsutamist. Sa oled igapidi pööratan, kui sa ratsutad. Jaa, just. Okei, okay. Aga sa on lock-on või mis asi? Jaa, konsoolil vibuga lasmisel on aim assist, nii. Mm-hmm. Või, nii me põleme juba. Võibolla vibul on natukene parem, hobusel natukene parem piigiga. Nii, sa vagane ja löödi meid maha siit kohe. Nii. Ja tullakse kohe kallale ka. No nii. Kõige. No nii. Nii. Võitlus on tõesti jää natukene ümber tehtud, me kiibiga peab õigel ajal blokkeerima, siis saab vastase nii-öelda kaitset. Numbrid teevad pea koha. Just, nagu. Maha võtta. No, päris mäng. Need numbrid osadele mängijatele üldse ei meeldi, et neid saab menüüst nagu ära ka võtta, need ei pea seda olema. Mul meeldi, kui nad nagu on. Huvitav on see, et kui sa paned, kui sa oma tegelasega lähed, oho. Ja headshotid teevad palju rohkem kahju. Oleks need vastased olnud natukene kõrgema tasemega, siis isegi headshotid ei oleks neid ühe laksuga maha võtnud. Ma nägin, et see oli nagu elud rivade peal, see punane riva, mis ma usun, et näitab, et kuidas ta ja, palju haiget ta teeb. Et kui oleks ma lasnud kehasse, siis ma oleks teinud vähem kahju, aga kui ma need vastased on minus paar taset nõrgemad, siis headshotiga ma sain need ühe laksuga maha võtta. Ja sama on siis selle Hidden Blade'iga ka, et varasemates skriidides oli see nagu ühe laksuga igal hetkel. Aga nüüd, kui vastased on sinust ikka paar levelit kõrgemad, siis isegi Hidden Blade, ta teeb neile kahju rohkem, aga ta ei võta neid maha. Lisaks hobustel on meil ka kaamlid, et me saame kaamliga edasi minna. Nii, aga ei olegi enam väga kaugel, see laager on siin täpselt samas. Nii, uus asukoht avastatusele, saab kohe natukene XP-d ka. Tunnub olevat mingisugune kaevanduselaadne asi. Et jah, igas asukohas on siis sellised väiksed sellised need ala objektiivid, et sa pead tapma ära kas siis ühe või mitu kaptenit ja leidma kas ühe või mitu aaret. Siis me saame oma kulli kasutada, et natukene scoutida. Nii, vainlased jäävad kaardi elusti ka, kui me need üles sõitsime. Jällegi sellikene väikene see valge ring tuleb, mis siis näitab meile, kus need objektiivid siin läheduses on. Nii. Kaevandust tuli välja kaks tükki. Kaevandust tuli veel kaks tükki välja, nii, aga hea. Üks oli seal ka, jah, võt siin. Võt nii, seal ääres on ka üks. Nii, siin pool meil on vaja leida veel ülesse see põhiline... Aare. Pahare, jah, see kapten. Ja kapten, jah, ja aare just nii. Nii, me ise oleme seal. Ja noh, nagu näha, siis vaadet on ikka päris kaugele. Mm-hmm. Et ikka näha on, nii, siin on üks härras mees veel ennast näol annud. No nii. Noh, kus me tahame olla nüüd? Mõtlesin, et kuskil kaevandus sees peidus. Kuskil siin sees äkki, jah. No ta peaks ikka nagu läbi seinaga võtma üldiselt, aga vist ei taha seekord võtta. No nii. Aga improviseerime. Improviseerime, no me vaatame, mis saab. Ei, aga jah, vibudest hetke mul on Hunter Bow käes, aga meil on ka siukene Predator Bow, mis viib asjad esimesse vaatesse, mis teeb väga palju rohkem kahju kui su tavaline Hunter Bow. Lisaks sellele meil on siis Light Bow, mis on selline põhimõtteliselt nagu machine gun, millega saab hästi kiiresti nagu järjest lasta. Ja ka siis Warrior Bow, mis laseb mitu noolt korraga, mis on nagu shotgun põhimõtteliselt.
nii , kas me saame talle siit äkki pähe ka kanna , nii . tahame sulle pähe ka karata . ei taha , okei , pole hullu , oleme natuke liiga kaugel . nii . oi , ilus . nii , sina oled maas . Lähme alla . et sarnaselt Unitile siis ka , et siin on Originsis olemas see allapoole parkuurimise võimalus , mis teeb liikumise palju paremaks , kui ta oli varasemates mängudes . põhikoha on leitud jah , istub seal keskel . nii , ja sina oled siin . siis teeme viistama natukene , nii , üks neist tuleb siia . No nii , saame seal vaikselt maha võetud , ei pea sinuga madistama hakkama . nii , Chain Assassination , saame siit visata sulle midagi . Pomm , no nii . et see , jah , Chain Assassination on ka üks nagu oskus , mida , mis sa saad osta , see pole sul kohe algusest peale lahti . no nii , lähme kakleme . hetkel on piik käes , võtame mõõga peale . ah , sa paganas . no nii . et võitlus on jaa väga-väga teistsugune võrreldes varasemate mängudega . ma ütlen , vanasti oli lihtsalt counter kill , eks ju . jah , just  et ütleme , et jah , ta on nagu kaotanud võitlus , Assassin's Creed'i võitlus , noh , nii-öelda oma nagu filmilikkuse . et ta ei ole enam nagu nii flashy võib-olla , kui ta oli varasemates mängudes . aga selles suhtes , et nagu mängija osavust ja mängija nii-öelda input'i nõuab ta palju rohkem , kui ta varem nõudis . et ja ta võib olla raske . et kui sa võitled vaenlasega , kes on samal tasemel sinuga , siis on üsnagi kerge hakkama saada , aga noh , tase või kaks kõrgemal on juba päris raske . Et see nagu päris rollimäng seejuures , et ei ole lihtsalt see hiilimismäng , kus sa kõigile ühe laksuga ära paned . just , et ta on noh , ütleme , et see rollimängu sugemetega , et ta on siukene jällegi Witcherilik . mis see kollane siis on ? Eludega. Et see on sinu adrenaliinimeeter , et kui ma vajutan neid nuppe , siis ma lähen siuksesse nii-öelda fury mode'i , kus ma teen palju rohkem kahju vaenlastele kui kui muidu tavaliselt . ja kui see veel täitub teistkordselt , siis ma saan seda , neid nuppe vajutades teha siukse nii-öelda eepiliselt ägeda kill'i . Kus ta näiteks odaga mängides siis võtab vaenlase nii-öelda , torkab lihtsalt oda temast läbi ja tõmbab vaenlase keha lihtsalt läbi kogu oda põhimõtteliselt . sellise päris karmi killi , mis teeb päris palju kahju , aga jällegi nagu see ei ole siukene insta kill nupp , et suuremaid ja tugevamaid vaenlasi ta otse nagu sellega ära ei tapa . kusjuures siin on sellised nagu tangilaadsed vaenlased , sellised suuremad , kes on siuksed tavalised vaenlased . jah , just , et siin on , kui me oleme kaardi peal ka , siis me tegelikult näemegi , et siin on sellised punased kiivrikesed on kaardi peal , kes on siuksed erilist tüüpi vaenlased . Kõigil on omad siuksed nagu väiksed backstory'd ja nemad jahivad sind ja kui nad peaksid nägema , siis nad tulevad sulle kohe kallale . ja kuigi mina olen level 29 praegu ja see The Stranger on 28 , kui ta peaks mind nägema ja mind ründama , siis isegi , et kuna ta on , kuigi ta on minust üks level madalamal tasemel , siis minu lootus ellu jääda tema vastu on üsnagi õbluke . et ma vist tapsin ära just olles level 25 ühe level 19 siukse punase vaenlase ja oli väga pikk ja väga-väga raske lahing . Neil on väga-väga-väga palju elusid , aga hea , et nüüd see üks asukoht on siis tehtud ja siukseid küsimärgilisi asukohti on siin päris palju , et seal on üks härrasmees veel luusib ringi . no nii . uurib , mis juhtus . noh , sul ka pikka pidu väga pole . et jaa , noh . keegi veel . keegi tahab veel midagi öelda . no nii . aga . paneb siit alla . no nii , saame sinust ka lahti . ja et . Teed panti . jah , et nagu sarnaselt Metal Gear'iga tegelikult on , Metal Gear Solid 5-ga on siis siin ka see , et kui vaenlased sind näevad , siis mäng läheb korraks nagu slow motion'isse . ja sul on nagu natuke rohkem aega reageerida sellele , mis toimub . nii , kas me saame sinuga siit maha võetud ? saame . nüüd peaks olema puhas . just , nüüd peaks olema puhas  et jah , ma sain oma noole tagasi , et see on ka nagu oskus , mida saab osta , et alguses sa oma nooli tagasi ei saa . sellesse oskusse peab investeerima , mis tegelikult päris äge on see , et võitluses , kui näiteks Bayek siis oma kilbiga blokeerib ,
siis kui vaenlased sind nooltega lasevad ja sul on see oskus nooli tagasi võtta, siis nooled jäävad kilpi kinni ja ta korjab nooli kilvi pealt. Nagu, nagu päris näitab oma animatsiooni. Jah, just, et ta võtab ja paneb meid nagu oma nooled uppe, mis on tegelikult päris siuke äge väike detail. Mm-hmm. Et väikselt detail on siin üldse päris palju, näiteks, et olles suures linnas, siis minnes mööda amfiteatrist, sa võid näha nagu Kreeka tragöödiat, mis on reaalselt sisse loetud ja näideldud. Ja siuksed päris ägedeid asju. Mm-hmm. Vot nii. Aga kõrbe me nägime, lähme äkki vaatame natukene. Läks linna kuskile, vaatame, mis linnas toimub. Natuke vaatame linna ka, jah. Et selleks äkki lähme... Vaatame seda kaarti ja lähme näiteks Aleksandrias. Aleksandria on kindlasti üks kõige suuremaid ja kõige ilusamaid linnu, jah, eks tuntumaid ka, just. Lähme hüppame siia. Mis ajal see mäng üldse aset leiab? See on esimene sajand enne Kristust, 40. Enne Kristust, et Kleopatra just üritab siis võimule tulla. Ja tema noorem vend Ptolemaios on troonil ja siis üritab võimule tulla kasutades siis Pompeiuse ja Caesari abi. Et kõik need siis suured tegelased on siin sees ka, et Kleopatra on üks suur tegelane, Pompeius ja siis Caesar tuleb minu arust ka mängu. Ma ise pole veel Caesarit näinud, aga Pompeiust olen näinud küll. Huvitav, kas sa saad talle ka noa selga lüüa? Võib olla. Et too brut! Tegelikult see isegi oleks võib-olla loogiline, sellepärast, et ajaloos Pompeius tapeti ära egiptlaste poolt, et Caesarile muljata valdale. Mm-hmm. Nii et võib-olla jah. Aga nüüd me oleme jõudnud siis Aleksandriasse. Ja sa spawnisid siis... Ühte nii-öelda selle sünkronisatsiooni punkti, mm-hmm. mis on siis fast travel punktid. Varem me olime siis umbes seal. Horisontil, kus on näed püramiid. Püramiid on seal, jah. Just, et me olime umbes seal. No isegi puu ja kõik asjad, see on jäänud. Ja, et see nii-öelda draw distance on päris muljetavaldav, et me mängime seda hetkel siis PlayStation 4-al, mitte... Päris palju paate on ka, jah. Ja just paate, et paljud neist paatidest on ka samamoodi need vaenlaste siis kindlused, kus sa saad aardid varastada, neid kaptenid tappa. Need kõik kogu aeg liiguvad, et nad seilevad, nad ei seisa ühe koha peal paiga. Ja vaata see, et see on see 2013 aastal PlayStation 4 tähendab siis väga, väga kenane välja. Ja ta on nagu tehnoloogiliselt üllatavalt muljetavaldav, et ta nagu jookseb nii stabiilselt ja nii hästi. Aleksandri tuletorn on seal taga. Ja siis vana maailma ime. Jah, just täpselt üks endistest maailma imedest. Mis on äge on see, et sa näed ka oma hulli reaalajas ja ta ilma ainult siis, kui sa nuppu vajutad, vaid see lind siin ongi meie see hull, meie senu. Vajutame nuppu ja saame siis ka kohe nii-öelda temaks muutuda. See on küll lahe, hästi siis väiksed detailid ja. Jah, just. Ja ringi vaadata. Et jah. Ja siis ka ühe nuppu vajutusega tagasi minna paiki juurde. Et see keskkond on nagu väga teistsugune, et Aleksandri on siukene väga tihedalt asustatud, siukene ehtne kreekalik, roomalik linn, kus sul on siuksed vana Rooma stiilis kujud siin, siuksed templid. Aleksandri suure hauda saab külastada näiteks. Et igasugused asju teha. Sarnaselt Black Flagiga on tegelikult Originsis sees ka merelahingud. Kui suurt rolli nad mängivad? Aga hetkel, vähemalt nii palju kui mina olen mänginud, siis nad mängivad sellis loos, põhiloos väga pistelist rolli. See ei olegi piraadi mäng, siis mõttes selleks oli Black Flag. Just, et selline loo, teatud loo momentid, aga päris äge oli, et see, kui samal ajal kui mingi vulkaan purskab, sa sõidad seal saare ümbruses ja võitled teiste laevadega. Kahureid ei ole, aga selle asemel sul on põlevaid nooli tulistavad hibukütid laevad, mis on ka tegelikult päris äge. Nii, aga meil on siin näiteks üks kõrvalmissioon lahti, vaatame mõikene üks missioon ka välja näeb, lähme teeme selle ära, me saame tegelikult siin ka oma hobuse endale juurde kutsuda. Et jah, et neid nii-öelda ratsusid on siin päris mitmeid ja neid, keda sa parasjagu kutsud endale, kas tuleb kaamel või hobune või just milline hobune ja milline kaamel, seda saab ka siis nii-öelda menüüs vahetada. Ja see on kõik erineva kiirus asja tegeks. Minu arust see siin väga ei varieeri. Et linnas sa sõidad ikkagi, noh, galopeerid ikkagi natukene aeglasemalt ja linnast väljas kiiremini, aga minu arust, et kui asi puutub rasvudesse, siis erinimused on eelkõige visuaalsed. Ma olen see, et see inimene, kes sul on nagu selle missioon, et ta liigub ringi. Ta liigub ringi, jah. Ja mitte lihtsalt, et ta on lihtsalt kogu aeg 24-7 ühes vaha peal. Jah, just. Et nad liiguvad ringi ka. Nii et ja tegelikult selle härrasmehe jaoks ma olen juba varem missioone teinud. Ta on üks näitekirjanik, filosoof.
on varasemalt ka juba meie abi nõudnud. Aga jah, et eks detailidest veel, et mida vähem või mida rohkem sul on nooli, noole tupes, seda vähem või rohkem on neid ka nii-öelda videotes, vahevideotes. Kui sa hüppab ette näiteks, siis su riided lähevad märjaks täpselt nagu nii palju, kui sa vette vees käisid. Et jaa, nii. Me peame siis minema ja seda natukene välja aitama. Peame varastama ja tapma, nagu ikka Assassin's Creedis. Täpselt. Just. Aga lähme vaatame, mis seal pool natuke toimub. Et ongi, et siis missioonide puhul ta annab sulle eelkõige kätte mitte nagu täpse koha, kuhu sa pead minema, vaid ala. Mm-hmm. Ja jõudes selles alas sa pead kasutama siis oma kulli abi, et leida täpselt ülesse. See on jah, nii. Siis ongi siin. Siukene kuldne ring ilmub siia ja meie sihtmärk peaks olema siis umbes vaat seal. Nii, okay. Siin on. Siin on neid natukene veel, miski peaks olema siin, vaat nii, seal pool ka. Kaarik on siin. Just, sinu peab ma kätte saama. No nii, ja seal on ka veel midagi selge. Nii, see kaarik tuleb olnud kõige lähemal. Lähme tegeleme sellega kõige pealt. Nii, no, kas me saame juba hakata tegelikult siit teid kõmmutama kaugusest. Mhm, nii, üks on maas. Ja teine ka. Nii. No nii, ja tulevad teised linnavahid ka meile kallale. Need on päris üks varasemad alasid on Aleksandria, kuhu sa lähed, nii et need vaenlased enam minule väga suurt vastupanu osutada. Jah, mõelda sa, et ühe paua läksid ja kadusid. Jah, just nii ta on. Nii, aga siin peaks midagi veel olema. Ronimise puhul on ka see tehtud natukene sujuvamaks, et põhimõtteliselt enam vähem igalt poolt saab üles ronida. Mm-hmm. Et ei pea nagu väga hakkama otsima neid kohti, kust nüüd saab kinni võtta ja nagu mida, kust täpselt kinni haarata. Et kill all the guards. Peame tappa kõik ära või? No nii. Teil on ikka kõik päris palju siin. Vastin on jälle. Jah, just. Saame teist kasutada mürginolt, mis siis vaenlased ära mürgitab. Ja kui keegi tenda läheb tema juurde, siis need vastased saadas mürgitareks ka ära. Nii et jaa, nii, teid on siin päris palju. Lisaks sellele võrdes eelnevate mängudega on vaja vajutada nuppu, et su tegelane hakkaks hiilima. Varasemalt, kui sa läksid põõsasse, siis sa läksid kohe automaatselt kükki, aga nüüd me nuppu vajutasega saame siis varieerida, kas me hiilime või hiili. Aga no nii, hüppame siia pähe. Nii. Võtame selle härasmehe käsit kohe kiiresti maha. Nii. No nii. Counterit siin mängus nagu ise ei ole. Otsaselt nagu väga ei ole. No see kilbiga. Kui sa kilbiga nagu ajastad õigesti, mida ma praegu ei teinud, siis... Sa pärid. Siis sa tegelikult... Nii, võt nüüd ma ajastasin õigesti. Siis sa saad tegelikult nii-öelda counter attackida ka. Aga nagu counterit kui sellist nagu varasemates mängudes otsaselt ei ole, oi. Nii, ma atran on 4 meeter on täis, saame ühe erirünnakuga, oi see vagandas. Saame siit ühe erirünnakuga teha. Nii, me saame just olema oma Fury moodis, kus me teeme hästi palju kahju. Või no tähendab, mulle tehakse hästi palju kahju, nii, sinu võtsime maha. No nii. Oi, sulav mees. Oh see vagandas, sa lööd ikka väga raskelt. Nii. Ta lõi väga raskelt. Ta lõi väga raskelt, just jah. Nii, ja siit saame vaenlaselt ka raha natuke lootida. Kui sa ostad oskuse, siis ma saan näiteks vaenlaste laipuga nii-öelda mürgitada. Et kui vaenlased tulevad nüüd uurima, siis nad saavad ka mürgitatud. Ja sarnaselt tegelikult Hitmaniga, eelmise aasta Hitmaniga, kui vaenlaste laipu leitakse, siis enam ei ole lihtsalt see, et nad tulevad, korraks vaatavad ja lähevad tagasi tegema selle, mida nad teevad. Ja need laibad reaalselt viiakse ka nagu laibakuuri, nagu ühte kohta nii-öelda ära. Et selles suhtes see maailm on nagu natuke see loogilisem, kui ta oli varem. No nii, sina siin. Siin pole ka nagu pikka juttu väga. Nii, ja seal on meil veel midagi. Nii, siit kalpsa meil vasti ülesse. Oleme kuninglikus palees tegelikult praegu.
nii et siin on valvureid päris palju. Sinna ei tasu oma nina suppida. Ei, väga mitte, jah. Väga hea, hästi palju sellised, väga sellised kreekalik, loomalik, väga palju kujusid. Väga uhkene põhjal tõesti. Seda küll. Nii. Palei all peab olema kanal. Aha, okei, okay, no nii. Kui seal all peab olema kanal, siin on kanal, siis äkki siin paremal pool. Lähme vaatame siia. Nii, olid sa nüüd kuskil jõus. Nii, siin samas. Lähme vaatame. Lükkame teid eest ära, teid pole vaja. Nii, ja siin hakkavad siis agulik nii-öelda, sõike vaesem rajoon on siin meie ees. Räsitume ja sopavesi. Siin võib väga krokodille siin vees ka olla. Tundub, et, ja võt seal üks, ei võt. No, see on paat. See on paat tegelikult, jah, peiks üle sega. No nii, seal sa oled. Nii. Jah, veel saab sukelduda. Et veel võib ka, vahepeal on näiteks vette vajunud templeid. Aardid veel. No nii, taha sul üldse järgi jõuda. Ma saan siin ka vibu kasutada. Jah. Paganas, nii sa hakkad mind nüüd ründama. No nii, kas mul veel ka pihta saada? Ei saa. No nii. Sellised finisher movid on veel alles, jah, et sellised lõpuliikutused nii-öelda tehakse stiilselt. Pani paadiga põiki, see ma nägin. Jah, aga nii, kas me saame siit... Jah, aga lähme siis paadiga edasi. Sinne mõnus lõepaat. Jah, et paadid jah, et õlepaadid on tegelikult üsnagi päris nii haprad, nagu nad tunduvad, et kui mingi krokodil tuleb siin ründama, see paat läheb katki lihtsalt. Kui sa sõidad nagu liiga kiiresti vastu seina, siis see paat võib ka katki minna. Nii et, kas me saame seda tegelikult teha praegu? Natakki, noh, hetkel meil kiirus on natuke liiga väike, aga nad võivad täitsa nagu lihtsalt ära laguneda ka. Ja ka hetke minna, noh, siit sa ei tahagi üles minna. No võt, hõiskesin enne õhtud selle igalt poolt üles inimesega, nii, siit me saame üles minna. No päris igalt poolt ka vist ikka ei saa. Mitte nagu reaalselt nagu päris igalt poolt, aga see, nõnda, variatsioon nendes kohtades, kus sa saad kinni võtta, kinni haarata. Ja ei ole nii, et sa näed kohe seda serva, millest sa pead kinni võtta. Jah, just, et see on natukene muudetud, et üldiselt nagu neid momente nagu võrreldes varasemate mängudega, kus sa lihtsalt nagu jooksid vastu seina ja nagu midagi ei juhtunud. Et neid on, aga neid on vähem. Nii. Tässi sellised detailsed linnad, et saab jah, majadesse sisse minna kohati, vaata, mis siin toimub. Mingi events. Jah, kas ma saan uksa ka sulgeti teha, ei saa. See on nagu Zelda juba lõhub potti. Jah, just, täpselt. Et keraamikad ole millegi pärast istuva. See vend on nii kaugel liikunud, eelmine kord liikunud eesti teises kohas. Jah, just, et jah, seisab aigal. Nii, ja mulle tundub, et sõnuga oleme teinud täpselt, mis sa tahtsid, et me selle teeksime. Miks paek kapuutsiga on? Selle saab menüüst talle pähe panna, kui sa tahad selle pähe panna. Mis on lahe, selles mõttes, et mul alati on niimoodi. Vahepeal tahad nagu ära võtta ja siis vahepeal nagu tahad selle kapuutsiga olla. Jah, et mina lihtsalt eelistan teda näha kapuutsita, aga tal on tegelikult ka, see saab ta läheb pähe panna, kui sa tahad selle teha. Nii, ja saime siit, saime missioni tehtud. Ja kõvasti XP-d ja leveli. Uue leveli ka, just. 30. Leveli. Nii et jaa. Oh, kaamel. Jah, just. Nii, kas me... võt, mul ei ole veel... Ma ei ole seda oskust ostanud veel endale, kus ma saan inimese hobustilt maha tõmmata, et Grand Theft Auto stiilis need hobused ära võtta. Mida tegelikult ei ole väga vaja ka, sest... See on mõtlesin enda hobune. Viistuse kaugusel on ainult see kaamel ja seal ta on. Ühe nupuvajutuse kaugus. Just. Aga selline ta on. Selline on uus Assassin's Creed. Jah, lahe. Et mulle isiklikult siiamaani väga meeldib. Ma olen ka päris imestunud isegi, kui lahe sa välja näeb. Jah, et on tekitanud ta vastakad arvamusi ja tekitab ta vastakad arvamusi tegelikult ka siin meie leveli kollektiivis, et selleks tuleb kuulata ainult meie viimast podcasti. Viimase kahte. Viimase kahte podcasti just, aga siiamaani mulle väga meeldib, et selline võrreldes varasemate osadega kindlasti palju vähem monotoonne. Kui nii välimuselt kui ka loopõhiselt. Just, nii välimuselt. No, loopõhiselt see lugu on selline nii-öelda pinnapealne. Et ta ikkagi eksisteerib selleks, et mängijat juhaltada ühest kaardi otsast teise ja pakkuda talle seda nii-öelda visuaalset ja mängupildilist variatsiooni. Et see lugu on ikkagi üsnagi minimaalne. Aga kes mängib Assassin's Creed'i loo pärast? Jah, just.
et siin on olemas tegelikult ka nii-öelda see tänapäevane segment. Aga ma arvan, et selle näidalt oleks natuke liiga suur spoiler, nii et selle me näitame jääka. Mängige ise. Jah, mängige ise. Minu arust see tänapäevane osa on parem, kui ta on olnud viimastes mängudes ja ta toetub väga suuresti eelmise aasta lõpul ilmunud Assassin's Creed'i filmile. Mm-hmm. Nii et kui filmi pole näinud, siis võib isegi juhtuda, et nagu väga hästi aru ei saa, kes on need tegelased ja mis täpselt toimub. Mm-hmm. Aga jah, selline on. See oli Assassin's Creed Origins. Just, nii oli. Ehk siis peatse kohtumiseni. Just, aitäh vaatamast ja järgmise korrani. Nägemist. Tšau.